Mnyamata uyuyu mukumuonayu chongo udalisa ukwati wake mkazi wakenso nkumamwalira anthu omwe anali muchisangalalo chodzaza nkupezeka kuti mwambo wawo wa ukwati wasanduka tsiku lina la maliro. Ndamva zoti pa ukwati imfa zitheka bwanji anthu makonzeka bwinobwino ukwati abusa suti nkusita makolo zonse akonzeka koma mwambo nkutembenuka usandukanso maliro. Mtsikana amene iyu ndi ndani? Nangano ndi chani chinapha munthuyo? Anthu kwawoko ankati njiza izi. Ndine Dini Studios, khalani pompo pomwe nkhani ikupitirira osayiwala kutsatsa malonda anu aja pa peji pano ndi ife tidziwisa anthu mukugulisazo. Tilankhuleni mukamaliza kuonera mumve zambiri. Mtsikana omwalirayu dzina lake ndi Christina wa zaka 35 zakubadwa ochokera ku dera lina m'dziko la Rwanda. Christina sikuti anangofika ku dziko kuno nkuzafikira kufera tsiku la ukwati wake ayi, koma iyeyu pachiyambipo anabadwa zabwinobwino ngati muja momwe mwana aliyense abadwira nkumakula. Ndipo atakula Christina anadzakumana ndi vesi m'Baibulo Mlaliki 4 verse 9 yomwe imanena zoti awiri aposa mmodzi pakuti ali ndi mphoto yabwino mu ntchito zawo. Ataona izi Christina anazipezera wachiwiri wake oti azikhalira limodzi, ndipo konse kuwiri kuchimuna ndi kuchikazi anakonzekera zokaphwanya mafupa pa tsikuli pa 16 July 2020. Onse awiri anali okondwa poona kuti pa tsikuli akukayamba moyo wawo watsopano, moyo omakaseka zinthu olo zili zosasekesa. Kenako tsiku linafika ali wali mu velo yake Christina, mamuna musuti yake yapamwamba, ndipo abusa ukwati nawo udalisa anavina kudyerera nkuzamwerera ndipo ofupa nkumafupa, ndipo zonse zinatha bwino. Ndipo kamba kakutopa anapita ku nyumba kwawo kuti akapume pambuyo pokhala ndi tsiku lolemesa. Kummawa pomwe kumacha mamuna anali odabwa kupeza pogona mkazi wake palibe, mwina wakakoza kapena akukakonza kenakake ku kitchen. Koma mmene anayambira kudikira kulizi mkazi osabwera, mtima unavuta mwana mamuna anatuluka kukayang'ana panja sana mupeze mkazi wake, kapena mwina wakaona achibale after party ya dzulo. Koma nthawi mpaka 9 koloko kummawa Christina osaziwika komwe anali. Chodabwitsa kwambiri ndi choti foni yake anali atayisiya ku nyumba konko. Apano zinayamba kupereka nkhawa kwa mamunayo komanso achibale, zomwe zinachititsa onse kuyamba kusakasaka koma sanapezeke. Nkhani inafika ku polisi, ndipo apolisi anayamba kuyang'anayang'ana mkaziyo komabe sanamupeze. Pomwe ndikupitirira ndi nkhani ili kango khunyu zambiri za mmabanja, BP mmimba mumakuvutani mamuna kapena mkazi sakubereka kupita pachabe mkazi akayima ndi zina zochuluka zomwe siningatchule apapa. Inutu musavutike kamba kuti ku John Konko kuli dokotala lake yemwe amakuthandizani mmavuto anuwa mophweka, amayenda dera lina lililonse ku John. Ayimbireni olo alankhuleni pa WhatsApp pa 07437803321 kapena 07820237773. Kenako ndipo mukunkafika uthenga wina oti anthu ena amuona Christina atafa ku nkhalango ina ya mbali za kwawoko mphepete mwa mtsinje, ndipo anthu anakhamukira kumenekoko. Koma amafika anapeza mtsikanayo wafa, koma popanda kuonesa saini ina iliyonse yoti mwina wachita kuphedwa kapena wachitidwa chiwembu china chilichonse. Anatengera thupilo ku chipatala kuti akathe kuona kuti mwina ndi poison, koma ayi ndithu sanali poison. Anthu uno natsala ali kukamwa kuli yasa ndi mafunso opanda mayankho kuti ndi chani chinapha mtsikanayo, nanga zinatani kuti angochoka popanda kusanzika mamuna wake ku nyumba, komanso ankapita kuti. Ndipo anthu ena ankati izizi nzaufiti, alipo anamupangira ufiti mtsikanayo kamba kansanje. Ena ankati mwina ankadwala, koma mfunso nkumati nanga ngati anadwala ankapita kuti mamuna wake sanadziwe. Pomwe enanso ankati mwina
anayamba kuzungulira mutu, koma zonsezi zinali zokamba za anthu chabe zosasemekizika. Kafukufuku anayamba maka kudzera mu foni yake kuti ndi ndani analankhulana naye komaliza, koma zinapezeka kuti usiku umenewu around mmawani koloko ya usiku panabwera call pa foni pake pa Christina, koma sinayankhidwe sanayankhayi, ndipo anthu ankasakasaka kuti anali ndani nambala imeneyo, koma kunali zi nambala imeneyo sinapezekenso pa laini. Kenako anthu anangochivomereza kuti poti imfa ilipo, koma mpaka lero sichimadziwika kuti ndi chani chomwe chinapha Christina. Maliro anayikidwa, koma anthu asakudziwabe kuti chinapha mtsikanayo modabwisa chonchi nchani. Osayiwala kupanga follow Dean Studios kuti zambiri zizikupezani mosavuta, komanso share nkhani iyi ya Christina.